Zahtakhuai Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tua hun nipi nihna sungah i pawlpi in ah i sim ding Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 9 a neu 28 panin ah 36 sungah i mu hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu hiam cih leh i Topa Jesu mual tungah kahto in ah a nungzuipi Peter, Johan-te tawh a mel Topa vangliatna tawh hong kilamdanna thu i mu hi. Hih tengah bang mu hiam cih leh Topa Jesu in ah mual tungah kahto in ah a Pa i vangliatna tawh kidimin a mel pen mei bangin ah, mei sangin ah, mei sangin ah tangzaw hi ci hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah nungzuipi thumte, tuate in ah a paipih nungzuipi thumte pen pawlpi kuzapiuh in ah Topa Jesu in a paipih hi ci hi. A thumna ah tua laitakin ah a nungzui dang kuate pen tua mual tunga vangliatnate mu kha lo in ah, ahi zongin ah tua mual tunga vangliatna a muh loh hangin ah amau omna munah Pasian na sem in ah natna, satna, lungkham sinkhamna, dipkuat patauhna, buaina a nei teng khempeuh kiangah a huh in ah om uh hi. Tua hi in ah hih Topa Jesu vangliatna tawh mel a kilamdanna bang hangin ah tuni in ah sim hiam cih leh nungzuipite in ah i Topa Jesu pen amau a dingin ah a siapi hi in ah, amau a dingin ah a makaipi hi in ah muan citakin ah muang uh a, Topa Jesu in ah gimna thuak dinga, mite khut sung tung dinga si ding cih a genkholh ciangin ah nungzuipite in ah sang zo lo hi. A diakdiakin ah Marka lian 8 a neu 29 pan 35 i et takteh Topa Jesu in a gimthuak nading le a sih nading thu a genkholh ciangin ah Peter in, "Topa aw, tua dan hi thei lo hi, tua bang hi hisak ngei kei ni," ci-in ah Topa Jesu kiangah na na nial hi. A taktakin ah Topa Jesu tha a pia a, Topa Jesu a ompih a, Topa Jesu a kithuahpih a, amah a kingaihsun hi in ah, ahi zongin ah Topa Jesu le Pasian i geelna pen tua dan hi lo hi. Topa Jesu pen makaipi hi in ah, siampi hi in ah, ahi zongin ah tua siampi ahihna tawh a thuak ding gimnate pen mihingte i hanciamna tawh khaktan theih hi lo hi. Tua ahih manin ah Peter kiangah, "Peter aw, bang hangin ah Satan i zia tawh kampau na hiam? Bang hangin ah Satan i ngaihsutnate ngaihsun na hiam? Ken ka thuak ding hih gimna singlamteh ka puak dinga Pasian in a geel hi," ci-in ah Topa Jesu in ah Peter na na tai hi. Tua bang, amaute in ah Topa Jesu tungah upna le muanna nei lua in ah, lametna nei lua ahih manin ah Topa Jesu lingthen nangawn in ah a sutkhak loh ding zah dongin ah Topa Jesu tungah muanna nei, haksat gentheihna, buaina, dipkuat patauhna, sihna manna tuak lo ding ci-in ah amau na muanna nei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hih a nungzuite in ah tua dan a muan luatna a neihnate pen a tel theih nadingun ah amah i Messiah i a ngimna hong paina hang a tel theih nadingun ah mual tungah lakin ah paipih in ah a mel kilamdang hi. Tua tengah Pa Pasian kiang panin ah, "Hih pen ka it ka tapa, a thu na mang un," ci ahi zongin ah Moses le Elijah-te kamsangte hong kilang in ah Topa Jesu tawh kihokhawm in ah om in, tua bangin ah vangliatna nungzuite in ah mu hi. Tua vangliatna a muh pen tua laitaka pen vangliatna hi a, ahi zongin ah tua vangliatna, tua nopsakna, tua Topa Jesu le Moses le Elijah-te a kithuah hanga ei a dingin ah khalumna, lungmuanna pen a taktakin ah Topa Jesu in Calvary mualah a thuak dingte a genkholhna hi. Calvary mualah a thuak laitakin ah a taklam le a veilamah guta nih kikhai hi a, ahi zongin ah singlamteh tawh amah a kikhai a, tua in ah ama hun a cinna, minthanna, vangliatna tawh a thawhkik nadingun a lahkholhna hi. Hi in ah hih mual tungah Topa Jesu a mel kilamdan laitakin ah kamsangte le Moses kilang hi. Tua ahih manin ah mi siangtho Peter in ah, Topa aw, hih lai-ah om ding nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah nang a dingin ah inn khat, Moses a ding inn khat, Elijah inn khat lam ni in ah, inn thum lam ni in, hih tengah om ni ci-in ah Topa Jesu kiangah sia uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tua pen na thukimpih lo hi. Bang hang hiam cih leh hih mual tungah a muh Topa i vangliatna in ah ni khat ni ciangin sihna pan a thokik a, vantung lamah vangliatna tawh hong kum ding, tua vangliatna muhsak kholhna hi a, tua ma in ah Topa Jesu pen gimna thuak ding, mite khutsuah tung ding, singlamteh tungah kikhai ding cih Topa Jesu in a mai-a thupiang dingte limtakin ah telsak nuam hi. Tun tu laitakin ah i gam sungah, gam sung cidam loin, natna satna tuamtuam le an nek tui dawnte, van mante khangin ah mi tampi tak an nek tui dawn, nikten puansilh ding kilungkham hi hang. Tua bek tham loin ah mi tampi tak inn le lote nei nawn loin ah galtai in ah, ka khua ka tun kik ciang ka inn a na om lai diam ci-a zan zong a ihmu thei lo mi tampi tak, galtai tampi tak om hi. Hih banga haksat gentheihna le lungkham buainate i kidim laitakin, i Topa Jesu i vangliatna, i Topa Jesu i hong kepna, i Topa Jesu i hong cinna, ama khutkuak sung a muanhuainate tuni-in a thakin ah ngaihsun kikin, i Topa kiang i zuat ding nakpi takin ah thupi hi. Hua hun sungah nipi nihna i sim, tuni-a Lungdamna Lai Siangtho in ah Topa Jesu i vangliatna teng a muh teh, Peter le nungzuipite lungdam lua, lungkim lua in ah, nuamsa lua in ah, hih tengah ei a dingin ah inn lam ni in, hih tengah om ni a cih mah bangin, Topa vangliatna sungah nungta in, Topa vangliatna sungah lungdam takpi a, Topa tawh omkhawm takpite i hih ding hanciam ni. Mi tampi tak tu laitakin ah sihna manna tuakin, haksat gentheih tuakin ah, galtai in ah, satai in ah om ngeingai a, ei inn zangah a om khate mi hampha hi hang. Lungsim picing takin ah, upna muanna tawh Pasian nuamtaka a phat kha, a bia kha, a kikhawm khate tu laitakin ah mi hampha hi hang. I hun mawk beisak kei ni. Hua hun sungah i pawlpi in ah hong thuhilhna om mah bangin ah, hih zehtan hun sungah nidang sangin ah thu ngen zaw ding, nidang sangin ah pumpi kidekna, an nek tui dawnte kidekna nei ding, antan satan ni hun ah tang ding, tua khit ciangin ah nidang hun sangin ah thupha bawl ding, citpiaknate bawl ding, i kim i pam a kisamte tungah itna lak ding ci-in ah i pawlpi in ah hua hun sungah i kalsuan zia ding hong gen mah bangin, hih kalsuan zia mah tawh i kalsuan zawh nading hanciam leng, hih thuphate a gimtaka a ngah dingte hi hang. Nungzuipite in ah hih Lungdamna Lai Siangtho tawmcik khat zom to leng in ah, nungzuipite thum in ah Topa Jesu vangliatna mu in ah, Topa Jesu le Moses le Elijah te kihona hanga mei sangah a pak zaw, a vuk sangah a ngo zaw Topa i vangliatnate a muh teh lungkim lungdam in ah kipak mahmah uh a, tua mah bangin ah Topa vangliatna hanga a lungkim a lungdamte i hih theih nading thupi hi. Tua khit ciangin ah a nuai-ah Topa vangliatna a kilah laitaka a mu kha lo nungzuipite kua bang om in ah, tuate in ah mi cimawh, mi zawnggal, mi gentheite huh in ah, kem in ah, don in ah buai mahmah uh hi. Papi khat hong pai in ah Topa Jesu kiangah, Topa, hih ka tapa dawi vei in ah, na nungzuipite kiangah pai a, na nungzuipite kiangah thu ngetsak un, ka dawi hawlkhiatsak un ka cih leh amau hawlkhia zo lo hi, ci-in a gen takteh Topa Jesu in ah, bangtan vei kei tawh omkhawm lai ding i hi hiam, ci-in ah a nungzuipite a upna picin zawh lohnate Topa Jesu in ah thu hilh hi. Tuni-in ah Topa hong ompihna, Topa hong gupna, Topa Jesu hong itna hanga lungdamna tawh i nuntakna i kalsuan leh, tuni-in ah i sep i bawlna, i thungetna, i kalsuannate ah Topa thupha in hong ompih ding hi. Leitung na le leitung vante le nek le dawnte le nikten puansilhte le hih a lungkhamhuai, a dahhuai thu bekbek ngaihsutin i neih leh i lungnop hon ding om ngei lo hi. Hih haksat gentheihna tampi kawmkalah i Topa vangliatna om den hi. Tuni-in i mu kha kei zongin ah zing ciang i mu ding a, tuni-in ah i khansa kei zongin zing ciang khansa in, tuni i ngah kei zong zing ciang ngah ding hi hang. I Topa vangliatna om hi. I Topa vangliatna kilang hi. I Topa vangliatna a ngah khate, a mu khate, a thupha a sang khate lungdam in ah kipak hi cih tawh tuni-in ah hih Lai Siangtho panin ah i kha nuntakna ding le i taksa kalsuan ziate Topa thupha tawh a kidim semsem dingin ah tha la ni.